Venga, Estoy mirando, estoy mirando. no entiendo por qué me tenía que seguir a mí, pero bueno. Justo yo que no tengo mouse. No tengo mouse. Está complicado. El Seba debe estar flipando. ¿Dónde? Ahí en la H. Ya. Creo que llegamos más rápido nadando. Va a escribir First time driving helicopter. Bueno, viste que Sí, lo viste cayendo. lo grabé. Y- No me gusta, le dio el Seba.